Bueno, hola chicos, aquí estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez quiero mostrarles, esto es para las personas que les gusta Five Nights at Freddy's. Este es un audio creado especialmente por Scott Cawthon, Cawthon o Scawthon, como ustedes le quieren pronunciar. Es el sonido de la muerte del hombre morado. Aquí se los pondré y si son muy sensibles para estas cosas, si son sensibles, les recomiendo no verlos, se los recomiendo no quitar el video y no verlo. Así que comenzaremos de una buena vez, así que si no les gustan todos los sonidos fuertes, o sea, estas cosas fuertes, ustedes solamente me lo dicen. O sea, si quieren que siga haciendo estos videos así, comencemos de una buena vez. Bueno chicos, espero que les haya gustado el video. Sé que se fue un poco corto, pero ¿qué les pareció? Déjenmelo acá en la caja de los comentarios, que me digan qué les pareció el sonido. Y compartan mis videos si quieren que les mande un saludo. Y hasta la próxima. Denle like si les gustó. Si es primera vez que ven uno de mis videos, por favor no olviden suscribirse. Y gracias, hasta la próxima. Chao.